wa atul buyuta min abwabiha chichewa ndiye kuti lowani nyumba zizere ni nyumba zanu kuzera makomo. Kuyankhula kumene kwa Allah subhanahu wa ta'ala kumva mwachangu ndiye kuti akutelesa kulowa nyumba ngati inoyo kuzera padenga. Eti kapena kulowa nyumba ngati inoyo kuzera pachani pa window. Wa atul buyuta min abwabiha, zilowe ni nyumba zanu zizere ni nyumba kuzera makomo ake. Mawu ndi qaida, ndi mfundo yayikulu imene tingayigwiritse ntchito pachina chilichonse chokhuza moyo wathu. Ngati lero tikukumana ndi mavuto anthu pa dziko lapansi, vuto gawo lina lalikulu ndilonena kuti tikumalowa nyumba kusiya pakhomo nkuzera pachani padenga, kapena kuzera pachani ukalowa nyumba kuzera padenga kapena pa window, umakafika nyumba utavulala kapena wasafika kumene. Eti tikuti mavuto ambiri okhuza moyo wathu angakhale wa dziko lapansi pa dunia pano, zokhuza mabizinesi, maphunziro china chilichonsecho. Ngati tili mavuto okhuza mabanja awa, ngati tili ndi mavuto pa dziko lapansi okhuza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, nkhani yake yokuti sitimalowa nyumba kuzera majani pakhomo.